Jiff. Yeah, yeah, yeah. Jiff. Yuh done know di ting seh, man. Yuh done know Tax, and we deh represent with Fallon, with di new, new movie. Wah name again, Fallon? No Hard Feelings, yuh know. Di one deh epic. Yeah. Epic, guys. Kesha Parker bawl like baby. Right. Check it out. A be a ting. Just watch, share, like, subscribe, tell a friend, tell a friend. Share. Yo. Right deh so. Mi gone. Yuh gone? Yeah, mi a go eat something. Alright, go on, go on. Mi hungry, man. Right, time a run up, so. Babe, mi a leave out now, yuh know. Yeah, go. Mi a tell yuh seh mi a go fi mi sister. Oh, I forgot. What time yuh come back? Well, mi nuh sure. Depends pon how long she hair tek fi do. Mi nuh waan yuh stay till late, no. 'Cause remember seh time a run kinda skeptic, so mi nuh waan yuh stay too late, yeah? Depends pon how long she hair tek fi do, 'cause mi nah lef her hair halfway. If yuh a go lef late, call mi. Alright then, no problem. So later. Later. Alright. Alright. Brittany. Yeah? Lock di door. Alright. Alright, mi a come in here. I wonder if One Tax wake up yet. Even a call him, mi just go give him a link round deh, 'cause right now. Oh, wait. A choppy woman dat. Tax must wake up now, 'cause him haffi hear dem argument yah. Mi nah lie. Honey. Yeah, babe. Yuh remember di trophy weh wi win fi wi hard work? Yeah. No, a nuh dis, a nuh dis. Oh. Joke mi a mek, man. Dat be a trophy here. Alright. Hard work wi put in, yuh know. Yeah, man. Hard work. Nuff more trophy deh fi get, yuh know. Alright. Gwaan like, mi think yuh want a likkle dust off. True, true. Just likkle dust. So weh people dem weh fi come link wid deh? Oh. Oh, dat deh, yuh know. Yuh see dat deh? Yuh soon forward, man. Yuh know, sometime di traffic pon di road nuh really. Yuh understand? Sometime road full a traffic and ting, but suppose to come inna di day, yuh understand? Watch out, watch out, watch out, man, but So, look how long dat. Oh, yuhself, man, dem suppose to come, man. Yuh remember seh a regular ting, yuh know, yuh understand? Yuh know seh wi cyaan wait pon people so long, yuh know. No, no, but wi a deal wid dem fi a while now, so. And nothing nuh wrong. And wi can work wid dem and work wid di next people dem, and wi nuh have no problem, so. It good, man. Nuh pressure yuhself, man. So dem won't call yuh? Yuh know seh when dem deh pon dem way or when dem reach? Him did call mi from last night. From last night him call mi. So yuh just a look out? Mi just a look out. Yuh nuh know a who, yuh just a look out fi somebody? Nah, man, a same people dem, man. Oh. Dem nuh change nobody yet, yuh understand? Dem nuh suppose to. Dem nuh want nothing go wrong. Alright. If dem ever mek nothing wrong, dog nyam dem supper. True, fi true. And mi nuh want dog nyam fi wi supper, yuh know. Hey, mi a go back round and see, mi have some plate mi deh wash up still, yuh know. Mi a put back di trophy 'cause mi nuh want it drop and broke. Ah. So yuh cyaan call him, yuh cyaan ring dem and mek dem come now. Wi have tings fi deal wid, yuh know. Yo, soon mi a call, man. Yo, di general. Jax. Yeah, who dat? I want Cash apartment. Browning, wah gwaan? Mi look like Browning? Yeah, man, sir. Yuh must a mistake mi fi yuhself. Weh yuh a deal, mi boss? And yuh so copper colour. Yeah, man. Like yuh deh a wash up some plate and ting, man. Deh a well, mi father, yuh done know things, eh. Bwoy, him spicy though. Sometime mi a tell yuh, man. A woman dat, yuh know, brother. Yuh know seh woman a always stay deh, weh when it come to things inna di house, yuh understand? A true, man, a true, man. Miserable. So, yeah, deh a gwaan. Yuh nuh know seh mi nah lie yuh. Bwoy, mi nah lie, mi nuh even know. Mi a tell yuh same time, cau around deh so mi a come from likkle while. And guess a who mi see? Seh mi just see Britney down di road likkle while, yute. Inna one skimpy likkle sitting, yuh know. Wid one nigga, yuh know, weh deh ride one bad bike, yuh know. Hug up tight. A lie. Yo, it nuh look good fi such man, yuh know. Mi nah lie yuh, it nuh look good fi such man. Till mi all a seh inna mi mind seh, if mi shoulda squeeze him and tell him wah gwaan. No, man, yuh cyaan tell him, man. Yuh know, Chop Lord a mad somebody already, yuh know dat. Yuh cyaan tell Chop Lord dat, brother. Mi nuh waan tell him dem sitting deh neither, and then it go look like a seh a mi deh go tell him things. Yeah, and then something go happen, and then it look like a yuh. A mi go inna problem. Alright, mi a tell yuh, man. But mi a tell yuh still, it nuh look good fi him, cau two a dem close up and hug up, so mi a tell yuh. Tight up. Bwoy. Bwoy, life such a way, yuh know, brother. Bwoy, mi don't, yo. Mi never expect dat till from dem two deh too, cau yuh know when dem a walk through town, hand in hand. Mi seh already, man, a mek mi know seh, yo, everything solid. Nothing cyaan gwaan deh so. Eh? And it coming like now, a mi now go happen right deh so now, fi go see wah gwaan deh so now. Mi a seh, God know, wah dis? Eh? Yeah. Honey! Hey, what's up, babe? Want 1 pound a sugar right now, yuh know. Pound a sugar? Yes. Right now? Yes, sure, yeah. Yes, mi have plate fi yuh wash up. Yuh never know dat, yuh never know dat when yuh come out, so come a robbery. Mi can go do it fi yuh, yuh know. Mi can run go deal wid it fi yuh, man. Yeah, dis man a seh him can go. Alright. Real SOB. Just, a mi bredrin dis, yuh know. Yuh nuh haffi worry nothing, man. A mi G dis, man. So yeah, mek him run along. Go fi money now, cau mi nuh have no money pon mi. Mek him trust him name good, yuh know, hear him a gwaan wid himself. Mi go buy fi yuh, man. Alright. Yeah, man. Tell yuh, a so him gwaan, yuh know. Alright. Mi nuh know how yuh, I did one different woman when mi seh mi rate, yuh know. And him go fall in love wid da one deh and then all a dis. Yo, why mi nuh know him love fall in love wid di gyal dem so? Him get now. Him always a worry. Watch yuh now. 1 pound a sugar. 1 pound a sugar up a wholesale. And nuh buy nothing fi yuhself. See, run a shop round deh so, right round deh so cheaper. Yeah, round deh so cheaper. Alright. Try mek him know seh yuh buy nothing fi yuhself. Yuh hear dat? Tek a blaze, man. Tek, no touch it, man. When yuh come here, yuh do dat. When yuh come, yuh do dat. Yuh sure? Yeah, man. Come. Alright, mi go back. Come on, man. A dem a type a friend yuh keep. Mi tell yuh seh a something him a beg. A something him want. Him a go just three want $100. 100 cyaan do him nothing. A must eight bag him a go buy. Weh yuh a come hold on pon mi fah? Stop hold on pon mi hand, man. Yo, mi cyaan bother wid attitude dem weh yuh have, yuh know. Mi cyaan bother wid it, yuh know. Man, yuh hot up all my finger, yuh know, cause a woulda something fi mi and yuh today, yuh know. Just ease off, bredrin. Just call mi nuh attitude, nuh, man. Yo, yuh see dirty attitude weh yuh have, it nah go work, yuh know. Calm yuhself, man. A better yuh leave mi alone. How yuh mean leave yuh alone? Bout yuh ways. How yuh mean gwaan bout fufa ways? Gwaan bout yuh ways, lef mi alone. Come on, man. Watch out. Hold on, hold on pon mi, nuh want yuh. Stop hold on pon mi, yuh nuh know, I wonder. A yuh man or what? Yuh gwaan, yuh gwaan. Calm down, man. Hold on, hold on. Mi a wet yuh up, yuh know. Something like dem a life how mi a live. Avoid mi. Dis a son a woulda mad anybody. What? Mi wet yuh up, yuh know. Stop. Look how yuh come and embarrass mi pon road. Stop. But yuh a gwaan embarrassing. Look how yuh a gwaan dash water inna mi face. Gwaan bout yuh ways. What yuh mean gwaan bout fufa ways? Mi nah gwaan bout no ways, mi nah go nowhere, yuh know. Mi cyaan bother wid dem a sitting here, yuh know. A done mi done wid yuh. What yuh mean yuh done wid mi? Mi done wid yuh. Yuh waan go out and come in as yuh feel like, yuh know, yuh nah work. Leave mi alone. Yuh cyaan work inna mi house. Mi a lef yuh. Mi nuh waan deh inna yuh house. A go mi a go weh. Listen, mi gone lef yuh. Mi nuh waan deh inna yuh house. Yuh cyaan go lef mi, yuh know. So leave mi alone. Yuh cyaan break up. Mi nuh waan deh inna yuh house. Yo, easy yuhself. Yuh need to give mi some. Come, come. nuh, bwoy. Just hold on fi mi. Watch out. Yo, yo. Youth. Hear mi seh. Youth, a yuh a beat up di woman so, nuh easy, nuh, youth. Hear mi seh. Bad man. Yo, yo, easy nuh, mi father. Yuh a beat up di woman so, easy nuh, man. Cool down nuh, man. Yo, hold this fi mi. Hold this fi mi. Yo, easy nuh, man. A yuh move so. Cause yuh fi easy, man. A yuh man, man. Yuh fi easy, man. A yuh move so, man. A yuh man. Yo, yuh fi easy, youth. Watch out. Behave yuhself nuh, youth. Yuh a war wid Empress, dawg. Mi nuh joking wid dat. Woman, dawg. I want to, dawg. Love woman, dawg. Love woman, dawg. Yo, love woman, dawg. I want to. Hey, bwoy. Babes. Hey, bwoy. Babes. Hey, bwoy, yuh see yuh. Babes. Yuh not even know what yuh a do, yuh know. Babes. Hey, yo, love woman. Babes. Yuh kill mi man, yuh mad. Yo. Stab up da bwoy yah, man. Hey, bwoy, how yuh a do? Bwoy, stab yuh, want mi stab yuh. Run weh from left from bwoy yah so, bwoy. Go weh. Hey, bwoy. Hey. Hey, bwoy, mi hold yuh here. Yuh a fool, yuh know. Watch and see what a gwaan. What? Man, eruption bwoy a come in here, bwoy, I will kill yuh. Come up inna this. Yes, come on here, man. Yo, bwoy, bruise up on mi hand fi yuh, babes. Fucking fast. A fast, a fast, look how fuck. Come. Yeah. Oh, yeah, mi see yuh find. How money yuh find? How much money? Oh, yuh so fast. Yuh have to see mi find something. How much money? Can go buy a burger. Burger, yuh go Burger King. Yeah. Come on now. Alright, go. Yeah. Well, bwoy, run gone, so we a go so far. Go, go, sir. Don't. Go, go, sir. Fast, him fast. Nuff people business come out a dat fi happen to him. But nice man, dat a not even nothing. Nah, man, pay dat, babes. How much money yuh find? $1,000 mi find. Almighty. Bwoy, babe. Yuh mean, find money fi mi, yes. Burger King, babes. Weh, so we a go Burger King? Number 7. Come on, come on. Dat mi want. Come on, then. Yeah. Hello? Come on now, walk with me, man. Look here. Even a bother go up a dis a shop yah, yuh know. Yuh know, a better shop down yah so, yuh know. Mi all a go down yah so. Go down a da shop. One yah so cheap. Auntie. Hello. What's a 1 pound a sugar? Yuh seh mi a look for. See here. Come buy. Hold on, mi a look for one money yah. Jesus, mi a tell mi seh. Lord have mercy. A tell mi seh, a lost mi lost money, youth. Part mi go part fight round deh so wid dem, yuh know, youth, and go lost di woman money, yuh know. Mi know how Fallon him stay, yuh know, youth. Jesus Christ. Auntie, mi lost di money, yuh know. Mi haffi go try look, yo, mi nuh know wah fi go do right now, yuh know. Mi lost di money, auntie. Auntie. Yo, mi know how Fallon tan, yuh know. Mi seh, auntie. Yeah? Yuh coulda trust mi pound a sugar. No, all time now, mi cyaan trust yuh sugar. Auntie, do mi a beg yuh, man. Mi cyaan trust yuh sugar. When people trust dem nuh come back come pay. Mi cyaan trust yuh sugar. Yuh nuh know mi a good bwoy, nuh, auntie. Look pon mi. Everybody seh dem a good bwoy, but dem nuh come back come pay when dem owe. Wah mi go do now, youth? Cyaan help yuh out, sir. Mi cyaan help yuh out. Alright, alright, auntie. Alright. Up yah so. Jesus peace, yo, mi seh. Bwoy, mi nuh know wah dis mi come do, yuh know, yo. Last, yo. Mi seh. Right yah so mi and him. Yo, mi seh Fala him go kill mi, yo. Mi lost di woman money, yo. Mi nuh know wah dis. Jesus peace. Yo, mi nuh know wah mi go tell Falan seh now, yuh know. God know, yo. Yo. Yuh nuh seat belt, babes. Right away, 'cause mi nuh want no police draw down pon mi. Mi seh drugs business a serious business, yuh know. Wonder, mi a wonder if dem straight still, yuh know. Memba seh a regular dem still, yuh know, babe, so yuh nuh haffi worry bout dem, yuh know. Dem a regular man, dem done know weh dirt go already, man. A simple ting dat still. A nuh nothing hard dat fi wi still, yuh see mi? Yeah, so wi nuh haffi too worry wiself. Yeah, 'cause yuh strap and mi strap, yuh know, yuh done know. Yeah, dat mi a talk bout. Wi just go and look out a wi eyeball dem. Mi just want yuh pay attention pon di road still, yuh know, and pay attention and look wah a gwaan, yuh see mi? Yeah, man, mi govern, man. Yuh see a quick money dat, yuh know. Quick and fast. Yeah. Feel di money already and it nuh even come inna mi hand yet. Any violation, yuh know, wi just shot one a dem, yuh know. Yuh know, mi nuh want nothing fi go down. No, man, mi nah mek no bwoy come rob mi and tek weh mi drugs, yuh know. Yeah, yuh clear pon dat. No bwoy, mi nah mek rob mi, yuh know. Can't mek nobody rob yuh and tek weh wi drugs, babe. Yo, Tax! Yo! Ah, gwaan. A weh Sugar deh? Yo, Tax. Mi tell yuh wah, yo, mi seh mi lost di money, don. Mi lost di money. Yo, mi seh mi come like mi go park and fight round deh so, youth, and mi nuh know wah gwaan, youth. Mi nuh know, right now mi know seh mama go get cut up. Lost di money, God. Mi know too. Yuh nuh haffi tell mi dat. Yo, mi a pray seh mi go try hustle back a ting fi yuh get tomorrow, dawg. And mi nuh have money fi mi. Mi probably haffi go inna yuh house and come back. Yo, mi go try trust di Sugar, yuh know, youth. Mi go inna yuh house and come back and just give yuh back a money again. Give mi back, like seh, yuh know? Yuh do dat fi mi, man. Yeah, rate, yuh know. Yeah, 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 babe. Come back. Yeah. Weh Sugar deh? Falan, nuh know seh lost di money, yuh know, Falan. Lost which money? Falan. How yuh fi lost di money? Yo, tell him, mi a tell yuh seh. Weh Sugar deh then? Him seh lost di money, him seh lost. Yuh coulda trust it. Mi try. And came up mi chain same way. Falan, yuh know seh mi go round a place fi go try trust di Sugar and di woman seh, nah trust mi, Sugar, Falan. And yuh spend di money fi yuhself, yuh know? No, a lost money, lost it through, mama. Mi nah tell yuh no lie. Weh yuh pick up fi him for? No. A see yuh friend dem do yah, yuh know? No. Yo, brother, watch out, listen, man. What yuh mean seh yuh lost it? Yuh lost it, man. Yuh lost it, man. Find mi money. No, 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 talk to him now. Find mi money. Yeah, yeah, yeah. Cool, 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 man. Yuh want to kill it dem fi him then. Yuh seh yuh mek him go. Yo, that mi go link yuh. What? Yo, gwaan, yuh. Gwaan. Gwaan, gwaan. Sure yuh know seh mi is di rum and not di chaser. Yeah, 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 mi nuh babe. Just hear mi, man. Wah mi a go use and sweeten it, yuh know? Salt. Listen, man, di people dem suppose to soon come. Let mi see. Di people dem suppose to soon come. See di time deh right fi deh. That's all yuh a depend pon, people. No, no, wah yuh seh? Yuh see, if I do a likkle piece a shipment and ting, wi just go get something. Yuh nuh see him come fi crepe. Bwoy, mi bwoy from morning, no, man. Just mek it pass, man. Mi kinda believe him, yuh know. It's alright. Just mek it pass, man. It's alright. Mek it, yuh see, from morning yuh fi wash di plate, and now yuh nuh done wash di plate dem. A just one pot left in deh, sister. Which one pot left in deh so? Rice in it and it hard up inna di bottom. Hard up inna, yuh talk like seh yuh a mi pickney. Yuh a mi pickney. A soak, it a soak, babe. Yuh see, yuh mek mi a feel man hungry, yuh a mi. Come on, man. Come, a true. Come on. Thunderbird what, Lord Jesus? Mi came out here fi crackhead friend dem, yuh know. A real crackhead style dat, yuh know. That's too petty. Everything yuh clock yuh door. Anybody call yuh, yuh nuh deh yah. Nobody else nah come. Everybody come just waan creep. And yuh nah seh nothing. Wash yuh plate. Yuh haffi tell yuh turn up on it and look how long. I seh, babes, yuh gun load? Weh yuh mean, babes? Check yuh thing if everything load. Ever ready, yuh know. Nuh talk bout, man. Yuh know seh yuh haffi be one ever ready, yuh know, man. Ever ready, man. Nuh check, yuh know. So mi just want yuh watch mi head. And mi just deal wid things, yuh see mi? Everything cool, babe. Alright, yeah. Bwoy, mi a tell yuh, youth. Yo. I don't know. And dat Choppy over deh. Yo, mi a pree, mi haffi tell Choppy still, yuh know, youth. Yo, Choppy! Mi a pree, mi haffi tell di man still, yuh know, bredda. Yo, Chop lad! Yo, mi did taxi, so mi nuh fi tell di man nothing still, yuh know. China! Wah gwaan? Yeah, man, wah gwaan? Pick up, mi nah see yuh from when. Yuh good? A wah happen? Yeah, man, I know things set, man. I see it full a low key, yuh see mi? So, a wah gwaan? A yuh deh lock down? Oh, man, mi just deh a gwaan easy and a rest, yuh see mi? Mi nah lie yuh, yuh know, Chop lad. Mi nuh waan sound like dem type a man deh, yuh know. But hear, mi waan tell yuh something, yuh know. Wah dat deh? Wah go bad? Mi nuh even know if a mi fi tell yuh, yo, Chop lad. Bredda, wah trouble yuh? Yo. Somebody a trouble yuh? No, man, I don't know. So wah di problem then? Yo, Chop lad, yuh nuh know seh inna di morning, yuh see, mi see one likkle ops. So somebody run a spy yuh? No, man. So wah gwaan then? Yo, Chop lad, yuh nuh know seh mi see yuh likkle moms a mek a move, dawg. Moms? Wid one bike nigga. Wah happen to yuh, man? Moms gone up and him sister. Wah happen to yuh? Yeah, sure. Yeah, but him sister him gone. Oh. So di nigga weh pick him up and him sister? Him tell mi seh him a go up and him sister, mi nuh know wah fi. Mi seh mi deh yah so mi deh, yuh know, so mi nuh know wah gwaan pon di road, yuh see mi? Catch yuh one at a time, mi a seh, God know yuh. Mi a bike taxi and see him take, man. Chop lad, I don't know wah happen to yuh, man. Mi nuh want nuh seh nothing, no, cause mi name, yuh know. Mi seh, yuh know, and every time people a go certain place, dem tek taxi, mi see dem close up, mi father, mi haffi come tell yuh, cause mi a seh mi know. Memba seh, bredda, memba seh by likkle, yuh know. See, yuh a go fi try, yuh know, one drop off. Yuh see mi? That's how di thing set, bredda. Memba seh a bike, yuh know. But mi, yuh nuh hear nothing from mi, yuh know, mi just a tell yuh a likkle thing. Bredda, man, wah happen to yuh, man? Man, gone up and sister, bredda. Mi just tell yuh a likkle thing, yuh know. Mi a good youth, yuh know, mi nah go tell yuh no foolishness. Everything go, man. Wah happen to yuh, man? Chop lad, dem close, yuh know, mi father. Mi a call her, she seh she up her sister. Well, call her fi true. And she tell mi seh she a go up her sister. Call her, mek mi hear wah a gwaan, cause dat look close up. Mi and yuh bredrin, yuh know, mi, yo, memba seh fi nuh call mi name. Yuh see, mi get her, cause memba seh sometime, yuh know, when people go out dem service job. So mi get her, mi get her, yuh see mi? Call her. Yeah. Yuh see, mi get her. Call her, call her. Call her. Yeah, mi put it on speaker. Nuh seh nothing, put it on speaker, yeah. Hello? Hey, baby. Hi, babe. How you doing, my darling? Fine. How are you? You reach up your sister? Yeah, mi reach up deh. You good? Yeah, mi good. All right. Love you. Okay, love you. Mwah. Mwah. See? And Chop, yuh nuh shoulda ask him a wah carry him up deh and dem deh likkle thing. Yuh just Bredda, dat look suspicious. And mi nuh believe dat still. Well, anything yuh waan seh, mi just a show yuh a vibes as a bredrin. Alright. But nuh call mi name. No, oh, I'm to you, man. Alright, but everything alright. Mi go, watch out now. Mi did a likkle rice and likkle something, mi go steam up yuh over yard, so a nothing yuh can come through. Alright. General. Yeah, one more somebody a call. Him seh fi tell yuh seh him nuh deh yah. I want push him, man. Yo, mi general, mi know yuh in deh, yuh know, father. Look like yuh hard a death. A who dat a seh dat yuh nuh deh, mi general? Forward, mi general. Oh, hi, people dem. Yeah, man. Hi, good evening. Wah gwaan? Yeah, man. Wah gwaan? Step cross now, mi general. Everything deh, man. Yuh know seh shipments dem deh, mi father. Wah gwaan? Alright, yes, sir. Wah do it out of now? Anyway, my man a go, mi a follow back a him. Come on, babes, mek dem gwaan first. Come on now. Mek dem go in first, honey. General, what kind of dark place this yuh carry? Don't worry yourself, man. Don't worry about the darkness. No light nuh in deh. Forward in, man, and pull up back the door and come in. Yuh nuh born with two eye, use dem. Hey, remember seh business a business, yuh know. Come see transaction, a dat wi a talk bout. Turn on the light, it nuh too dark. Mi nuh like, mi nuh do business inna darkness. Alright, see light. Let there be light, and there is light. Yeah, nothing wrong. Hold on, man. Wi a deal with business, man. General, package arrive, yuh know. Yeah? See? And here one now. See, last time, Dollars name deal with the thing good, yuh know. So just hear wah go gwaan. Just check the package first, 'cause wi nah go pon dat, but just check the package. Yuh open it. Yeah, man, I want your thing, yuh know. No, yuh bring it. Wi know what inside. Wi have weh fi get already. Yuh open the bag. Alright. Nah buy no pussy inna bag. Yeah, just open the bag, man, 'cause shipments live, man. 'Cause right now, dinero haffi live, yuh know. Easy yourself. Yuh likkle bit too loud. What that? Take it out and show him, babes. Take it out. Nah sell no pussy inna bag, see it deh. So what is? A good old inna what, in, what is here? I want to. So yuh could wrap up the package better. Yo, a brawling crime with it. It a look like flour. Are you sure no flour, man? General, a so the thing a come down. A something dem a look fi fry. Like a so, why can start package it? It look like all dem need is some cooking oil. General, yuh nuh know seh the Jamaican police dem nuff inna the street, General. So yuh haffi know weh yuh a do. Two tin mackerel to the side, yuh know, mek the thing look normal. Mek the thing look like a flour. Mek one a dem taste it. Mek one a dem taste it. Yuh taste it first. Look like inna regular tester. Mek dem taste it, babes. Yuh see wah a gwaan, man. Dem can't grow anything. How do you, man? Yuh taste yourself? Yeah, man. Yeah, man. Your mother not teach yuh? Yeah, yeah, yeah. Same thing weh mi a tell yuh. Yeah, that's the breeze off fire. That's the breeze off fire. Yeah, man, hot. That's the breeze off fire. A just be a noise your girl a mek, yuh know. Mi nuh want no cokehead man, yuh know. No, man, because yuh know seh be a noise your girl a mek. Mi nah touch him, man. But mi look like yuh a touch it long time. Yeah, man, General, a real shit, man. And furthermore, yuh wanna business talk, yuh know, seen? Yeah. Remember seh Dollars done have mi account number, seen? Done know that, man. Yeah, man, and the last time yuh mess up things, yuh know. This time mek sure yuh know seh yuh have everything straight, yuh know, 'cause it's a war, yuh know, anything or anything, yuh know. Straight money mi a defend, nothing short. Yuh see mi? Dat mi seh, babes, nuh true? Right, that's Yeah, man, him broke wi foot already last time. It can't happen again. Dat can't gwaan again, babes. Yeah. Yuh nuh deh pon dat. So shoulda broke unu up. So dat a dat. So yuh get weh yuh fi get. So mek sure yuh keep your end a the bargain. Yuh left the place. Yes, sir. Yeah, man, do unu thing, man. Teach mama how fi lock her. Then just mek sure seh it right. Keep your end a the bargain, mi general. How yourself, man? Everything all good, man. Mi talk to him. Watch dem. Come out a mi yard now. Don't worry yourself, mi general. Wi left the place. Watch dem. Gwaan like dem a nuh real business people. Yeah, mi left it, sir. Dem nuh more business people than mi and yuh, yuh know. Alright, come on. Oi. Mi just a reach back. A what time now? What yuh mean a what time now? What time? Alright, sorry fi run so late. I know mi did seh mi a call yuh. Yuh call mi, 'cause time difficult, man. So time a run. Look here. Well, when mi reach deh, right, di girl, mi sister, never have as much hair, so she haffi go back pon di road go buy braid. Then, after she buy di braid now, she come siddung inna chair like all is well, and she head never wash. I see mi. So yuh nuh know seh fi wash it? So yuh nuh know seh fi. No, just calm down nuh, man. So when mi wash her hair, yuh know seh mi haffi blow dry and all dem stuff, then she hair thick again. So it hard fi angle. And she want it long. So yuh do twist? No, plait. Fine and long. So dat tek time. Same here? No, mi just do it fi her. So not even likkle money nuh give yuh buy nothing? Sister. And she pay mi fare. That's rough. I'm hungry, yuh know. So yuh nuh buy nothing fi mi eat? Memba seh mi never left out here wid no money on mi taxi fare. So, mi a go bathe and come back. Yeah? Alright. Babes, yuh nuh ready? Yuh nuh ready yet? Yeah, man. I'm calling now, man. A so long yuh wash off yuh face? I'm done now, man. I'm done. Mi a plug in di phone and come lime phone dead. Mi nah gonna plug in, yuh know. No, man, plug in di phone, man. It will go and charge till mi come back, nuh true? Yeah, 'cause once we come back, we a go deliver dat thing deh, yuh know. Mi nuh waan miss no call, yuh know. Don't worry yuhself, man. Yuh remember seh. Alright. Well, yuh know wah pain mi? What go on? Yuh face. Dat good, man. I go. Come on, man. Watch weh mi a use, right? Yuh can see seh yuh nuh grow good. Lock di door now. Jah Jah. Come on. Come on, come on. But babe. Wah? Babe, yuh nuh haffi do dis, babe. Remember seh I go, we a go out. This is a hook. Tek it off. Yeah, tek off it, we a go out. Next time is an anchor. Come on. Mi nah do nothing. Go on in front. Rip Titanic ship, iceberg is ahead. Mi run things, things a run mi. Come on. Babes. Wah gwaan, babes? Wah gwaan? Yuh nuh get no call from Dallas yet? Bwoy, babes, a game mi deh a play right now. Mi nuh get no call yet, yuh know, babes. Call him, man, call him. Memba seh a from yesterday him fi do so, yuh know, and all now him nuh mek di transaction yet. So call him and hear wah him deh pon yah, man. Mi a call him right now, 'cause money weh fi inna account. A 2.5, a 2.5 now. Mi a give him a call right now. Looking good, looking good. Like that. Man, babes, a full time fi call him, man. Hear wah him a deal wid. Yo. Wah gwaan, General? Wah gwaan, Nick? Mi deh yah inna di place, yuh know, mi General. Mi a call yuh fi gi yuh a one link, yuh know. Mi a check yuh account and mi nuh see all now di food nuh reach in deh, yuh know, mi General. Oh, yo, yuh know seh, but tax nuh lick mi yet, though. Yo, mi feel yuh when get dem ting deh already, yuh know, mi General. Watch out now, man. If tax did link mi, mi woulda link yuh already. Just cool, man, relax, man. Yuh nuh know mi work already, man. Jah know, star. So wah yuh seh? By when yuh woulda mek di ting reach inna mi account then? Gi mi by a evening, and mi see wah a gwaan. But General, memba good nuh, man. Memba seh last time, yuh know, mi General, seen? Yuh went short mi pon di ting, yuh know. Memba seh. Last time, man. But off I pass, man, and a future we a going, man. Don't worry about that. Yuh know dat mi a tell yuh, man. Mi same like how yuh deh nyam food, mi waan nyam food too, yuh know, mi General. Yuh see mi? Listen mi nuh, man. Mi a nice up a piece a ting fi yuh, man. Yuh see mi? Yeah, man. Mi waan elastic up and plastic up sitting fi mi. Yuh see mi, General? Alright, let's go and clutch, man. Mi update yuh. Alright. Nah. Jesus. Bwoy, mi seh mi cyaan bother wid dem something yah, yuh know. Mi just tired a dis. Look which part di bwoy, look which part him come dash weh di something dem. And di burger, yo, B! Come here, man. Yes, babes. What kinda yes, babes? Look which part mi gi yuh di burger and look which part yuh dash di something. Yo, yuh know Babes, babes, babes. A dis yuh a murmur bout, man. Wah yuh mean, weh fi mi dat mi a murmur bout? Mek yuh see seh mi tired a yuh, man. Cyaan bother wid di cussing, yuh know, man. Yuh broke, yuh lazy, yuh everything, yuh just nasty. So look how yuh do di place and mi just rake up di place. Babes, mi cyaan bother wid di cussing, babes. Things a go happen fi mi inna life. Things a go happen fi wah? Done, mi done wid yuh. Time fi mi a left now. Time fi mi a left. Tell yuh nasty style. Mi tired a it. Wah him a seh, babes? Babes, wah mi tell yuh seh all now, all now Tax and Fallon nuh deliver di ting yet. So, a wah coulda cause dem fi nuh deliver dat yet, Nick? Babes, right now, right now, mi a Money we want right now, yuh know. A joke ting dem deh pon, yuh know. Mi tek off a glass. Den if money nuh reach inna account yet, Babes, mi a tell yuh wah a gwaan, babes. See wah a gwaan, babes. Di man seh him nuh get di ting yet, babes. From when and we drop dem off? Nuh worry yuhself, man. Mi have a plan, babes, man. Yuh see mi? How dat plan deh go? Watch yah nuh, man. Him a talk bout Ray Ray, cause mi all a tell him seh yuh want di likkle ting weh him owe we and ting. Yeah. Man a seh dat inna di past and Ray Ray, but watch yah gwaan, mi have a plan, babes. Mi go call bad charges, seen? Memba seh we deliver already, yuh know. Seen? Yes, we deliver already. So wah watch yah next move? Mi go call Brown man. Yuh see, same way we package out di ting dem, we just go mek him buy one a di flower dem and replace it. Yuh see mi, babes? And hope seh dis a one good idea. Babes, we deliver already, so don't worry yuhself. So how him fi owe we pon di last time and still a talk bout fi get dat? Babes, nuh worry yuhself, babes, man. Mi have a plan, babes, man. Just cool nuh, man. Yuh hear wah Brown man a seh? Yeah, man, mi go call Bro G, man. Hear wah him a do. Put it pon speaker. Yeah, man, it deh pon it, man. Tired a dis, babes, mi just move, man. See, mi a get all a call a babes, man. Move out a mi. Listen, man, tired a yuh and yuh dirty lifestyle, bredrin. Kinda sure a who dat a call yuh? Boss a call mi. Boss. Mi a stick round yah so fi nothing. Yes, boss. Yes, boss. Yo, mi general, wah yuh a do? Mi deh a gwaan easy now. Wah motive? Things? Things alright, yuh know. How yuh go? Yo, how much boy yuh come out a night, brother? Alright. Yeah. Afraid a him. Mek sure seh money call yuh deh pon. Important. Hold on. Mek sure seh some money. Yo, general, a who dat can talk to father? No, no, man, no worry bout dat, mi father. Wah yuh a seh now? Mi waan yuh mash a crime fi mi, yuh know, Chargy. Wah kind crime dat, mi father? Hear wah a gwaan, mi friend. Seen? Hold on nuh, babes. Hear wah a gwaan nuh. Yuh memba Fallon? Round a Tax yard. Yeah. Yeah, mi G. Yeah, man, mi mek a delivery round deh so, yuh know, seen? As a matter of fact, dem bwoy dem bruk mi foot from weh day, yuh know. So hear wah a gwaan, yuh know seh Tax and Fallon dem love di road, yuh know. Yeah. Mi go waan yuh tek up one key outta dat, seen? And mi go waan yuh go down a di supermarket. Yuh see mi? Yeah. Get one a di one pack flower dem. Mi nuh want di seal one, yuh know. Di one weh dem parcel out already, yuh see mi? Weh seh, not di parcel one, not di pack one, di parcel one. Yeah, di one weh look like flower, yuh see mi? Alright, mi father. Yeah, cause bwoy dem a grown and feel seh man nuh have style, but mi go style dem too, yuh see mi? Nuh mek no man see yuh. Dem love pon di road, yuh know, so just go and watch dem when dem go pon di road. Yuh just smash di crime. Yuh know seh we know fi do di crime already, yuh know, man. A we name Step Pon Crime, yuh know. Just knock mi back pon di bird, yuh hear? Alright, mi father. Step pon dis. A cut mi a cut. Alright. Yeah, Step Pon Crime. Yuh better mek sure seh a money call yuh deh pon. Babes, babes, easy, man. Wah mek yuh cyaan have respect? Yuh need fi have respect, yuh know. Yuh know seh a money call dis, a money call dis, yuh know. Yuh better mek sure seh a money call come inna dis video. Calm down, calm down, calm down. Listen, listen wah mi a seh. Mi know yuh tired a dis. Mi tired a dis too, cussing and all everything, yuh know. Hear mi a seh now. Dis a go mek life better. So hear mi. Mi a go go fi di money and come back. So when mi a come back, wah yuh go want? Mi want burger. Burger alone yuh want? No. Wait. Mi want everything weh deh pon di board. Everything. Alright. Mi want burger, sandwich, everything. Weh yuh see pon di board. Alright, just go on back inna yuh house. When mi come, I get everything. Yuh hear? Go and go do yuh thing. Alright. Brown man just fi do it right, yuh see mi? And mi just call him, and yuh hear how mi just talk to him, yuh see mi? Alright. So hear wah a gwaan, a just him fi do it right, yuh see mi? Mek we lef yah so den. Mi hungry, yuh know, honey. Mi belly all a quarrel. It a roll. Not a thunder. Tax, yuh can buy one chocolate fi mi. Honey, buy one chocolate fi mi now. 100 off yuh one. We stop a gap. We stop a gap. Yeah. Support di likkle youth. Well, listen. So, yo, weh yuh a go, man? Yuh a thief, man? Yuh know seh mi never memba him. Him will survive. Survive and a thief? Nobody never get rich being honest, check di government. Watch him too. Come on. Yeah, what? Patsy's pastry, mi want go. Hold on, hold on, chocolate. Yuh nah get none, yuh know. Yeah, let down my ear, 'cause we on di nice and sitting. A nice place. Come on. And mi a eat nuff. Mek sure seh yuh pocket long. No, I buy a chocolate, miss. Yuh waan buy a chocolate, sir? Wah gwaan, General. Jah know, sir. Yuh know seh mi woulda love a buy a chocolate from yuh, but Jah know mi nuh have no money. So yuh seh yuh cyaan buy one of dem panty yah from mi, and mi buy one a dem chocolate deh from yuh. No, no, no. Yeah, man, spend a money wid mi and mi spend back a money wid yuh, man. A so di ting set, yuh know. Spend a money wid mi and mi spend back a money wid yuh, man. Wah yuh seh? Mi buy a chocolate from yuh and yuh buy a panty from mi. But mi nuh have nobody fi gi panty. Yuh nuh have no sister, yuh nuh have no girlfriend at all? No, sir. Yuh nuh have no friend, a wah, a bare man friend yuh have? Mi sell yuh underpants fi a man. No, mi nah gi no man nothing. Seh nuh, nuh buy a panty fi yuh girlfriend, my youth, weh yuh know yuh like off a long time, bredda. Yuh just put up yuh panty fi yuh girl and mi put up my money. Wah yuh seh? No, man, no. One other time then, hear mi, General, and respect, yuh hear? Alright. Wow. Oh, good morning. Good morning. Here you go. You can have a seat around. What a nice place. Wow. Thank you. Wow. Where yuh want to sit? Yuh want to sit here? Yes. Look like dem tek pictures. Yeah. Tek pictures. Yuh want to tek picture? Yes. Alright, come. Selfie. Yes. Ready? Yes. Thank you. Ice cream. Come, this way, this way. Ice cream for ice cream. Hey, yeah, go tek one selfie. Panties. Where are panties? Yeah, man. Yeah, what's the happen, man? Weh yuh want mi fi choose? Pocket long. No, a likkle change can spend, but that's it. Yeah, man, we a tek di Why yuh haffi seh change? Babe, yuh know di ting set already, man. We have a likkle ting can spend, and not much, but But we on a dainty date. Babe, when di shipment ship off and we get di extra cheese, yuh know, we date up, yuh know. But for now, we just, no. Okay, I think I'll take the, well, omelette. Alright, mi go wid this, yuh know, 'cause it Cheese omelette. Alright, yeah. Yeah, man. You would like that too? Yeah, man, same thing. Alright. Okay. Let mi just let yuh know what I want and come back. Okay, so I'm gonna drink. You like coffee? Yes, I'll take a coffee. Black coffee. Black coffee, alright. Tax! Yo! Right in there. General! Yo! Chat up! Like him nuh deh though. Weh him coulda gone? Wow. Yeah. Thank you. You're welcome. Looks so lovely. Coffee with cream. Oh my God. Wow. Mine has hearts in it. You won't have broken hearts. A nuh broken heart, man. A latte, yuh done know. Oh my. Cheers. Never. To good life. You should drink it same time. Yeah, man. Wow. Nice. How I drink past the hearts now? I don't know. Oh. You're not supposed to drink it off same time, you know, you're supposed to sip and wait. And Sip and wait for the breakfast. All right. Unless you're gonna buy more drinks. No, man, we just want. I don't want no more tea after this. So mi did promise, so mi mek sure seh mi bring yuh out and treat yuh nice. Thank you. Yuh see, half of this. You're such a darling. Oh my. Oh, so Don't worry yuhself, man. After we get the piece of food, we go book in and You're just telling me about piece of food, piece of food every time. When the food gonna finish cook now? When wi mek yuh shipment, di food a finish cook. Alright? Can't wait, 'cause mi waan wear Bridget's. Everybody a wear Bridget's. Alright. Wow. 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 Everything is a wow. Thank you very much. All right, you're welcome. Wow. Look nice, don't you? Very, very nice. Oh, Lord. Can't wait. Let me taste it. See on your plate. I nuh see every treat apart. Wow. It tastes really good. Try di sauce too now. Mi alright. Mi alright. Give mi di sauce dem if yuh don't want dem then. Give mi one a di bread too if yuh don't. No, no. Wow. It's apple jelly. Oh my Lord. I have to come back to this place. Have to. It's a must. Oi. Nobody nah buy from mi today. Only one somebody buy from mi and a Tax. And di sun hot, man. Check di time. Time a ketch up. Mi wonder if mi can get a sale round deh so. Mi go round deh, yuh know. Yo, right now mi nuh have no money, yuh know. Boss seh mi fi buy 1 pound a flour, yuh know, fi replace back di cake work, yuh know. Right now, weh mi a go do, nobody nah go see mi, yuh know. Matter of fact, mi not even responsible bout dat too. I know seh not fi business, dat's wah go do weh mi haffi do. And link back Bossy. Yo. I wonder if nobody over yah so. Padlock pon door, man. Nobody. True Bossy did a talk, yuh know. Go over deh go see wah a gwaan. Some man a look so suspicious. Mi a just pass Tax and Fallon down deh so. Thief, mi a ketch yuh pon video, man. Watch mi. Yeah. Thief, yuh. Nuh dat. How mi a go tell boss seh now? Boy, come, come, come. Catch mi. Come. Dem stash mi ting, sir. Thief it, sir, yuh know. Phone a look thief, yuh know, dem shoulda thief di phone. Ah, let mi come here, pan. God, no. And a find a seh deh. Cause boss seh shipment not deliver yet, yuh know. Try out, so go on. Let mi find out. Find it, man. Some like work on mi mind, yuh know. It still a can't move. Oh my God, I'm so stuffed. Bye. Thank you. It was great. Oh, I'm definitely coming back. Even if it's me alone. No, man, I come with dem, man. Yo, wah yuh doing? Wah gwaan, Kesha? Yuh know, yuh really a hail him? Mi just a come from round yuh yard, yuh know, mi come link yuh, yuh know. Yuh know seh mi a man, dem go out. Ah, mi all a knock up di place and mi nuh hear nobody, star, mi a seh. Like a touch di road. Touch di road, man, yuh know. Yuh blind? Wah gwaan, Browning? No, sir. Yuh still a call mi Browning. Stop mistake fi yuhself. Ting good though. A nuh hail mi man so. Wah mean mi haffi hail yuh, General? Watch out, mi General. We have some. Weh wi money deh? Weh wi money deh? A it mi a try focus. A it mi did come link him. And a try see mi coulda line up at it. Yo, mi go talk to yuh. Some man a catch yuh and come. Mi go talk to yuh bout it. Nuh worry bout nothing. Yeah. Yeah. Yuh know seh. Yo, mama, no, no, a just to mi a seh something to mek him a go left right now, yuh know. No, man, mi go come. Search him man fi yuh money, see him, tek weh him phone. Tek weh him sit wid dem. Tek weh dem, tek off him shoes. Watch out, mama, yuh left mi footless. Tek off him, what? No, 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 no bother with, no bother. Tek off him chain off a him. No bother with him. I'm not bredrin like that, man. No, him too wicked. Yuh can't see somebody stay so inna life? No, come fi yuh phone, come fi yuh phone, mi General. Go give him back. Yes, yuh a go mek him come back on the same thing. Yeah, we, mi a stop fight fi yuh, yuh know. Alright. Mi a stop fight fi yuh. Yeah, cool, man. Mi a stop fight fi yuh. Yo, mi did waan tell Tax bout wah gwaan, yuh know. Mi cyaan bother wid follow neither, yuh know. Mi did waan text, yo, cause him did tell mi seh fi nuh tell Choppy nothing, yuh know. But mi a seh, yo, mi squeeze Choppy and tell Choppy, yuh know, but mi a tell yuh, haffi tell Tax wah gwaan. Mi nah lie. Mi come home, mi a leave. Slow down now. Yuh a walk so slow like yuh join church. And den di bwoy fi get a scooby away, yuh know. Mi nuh know weh yuh a deal wid. Cho. Mi tell yuh, yuh know, mi tell yuh. Mi tell yuh, every strong black man need a strong black woman behind dem. And mi deh yah. And mi a back yuh. But if mi ever got, mi a stop it. Let us up, let us up. Open di door now. Now yuh done wid di key. Yuh know seh wi have places to go, people to see, and business to take care of. Yuh just a tek, everything yuh tek long wid. Ladies before gentleman, yuh shoulda put mi in first, yuh know. Come out and put mi in. Put mi in, treat mi like a lady. Hold mi hand and put mi in. Put mi in. Yeah, man, you're welcome there. Mi phone did a charge. Yeah. But mi phone never did a charge. Eh? A yuh plug it out? No, mi left it plug in. A sure seh nuh yuh plug it out? Den a Duppy plug it out den? Probably a yuh nuh plug in di phone, man. Mi plug in di phone right deh so. I'm get two a dem something, man. Alright den. Watch yah. Money yuh nah play. I protect yuhself, yuh know. A which one dem, man? Bigger one. What do yuh mean, man? Yuh scared fi pull it. Mi nuh scared. No, man, dat a yuh can't wear so. Yuh can't go inna bag. Put inna bag, man. A bag too likkle. No want it. I just tuck it halfway. Halfway. Yeah, man, just tuck it halfway. Deh pon safety, nuh true? Yeah, man, deh pon safety, man. Alright, come in. So mi a hold it. And di stash bin, when wi stash bin ready, come on, wi just go get it and done. Yeah. Yuh always a tek long. Why door open? Why door open? Wi nuh left di door lock. A di same bwoy deh, yuh know. Yuh trust him? Mi nuh trust him. A him pass through. A haffi him. Fly high, fly low, a him. Mi never did a pay attention when yuh a pass, yuh know. A him. A same side door left open. A him. And di way how him talk to mi. Wid di locky door, yuh know. Weh him a come from when wi a come from so? And di direction. This direction. Come see wah a gwaan. Yuh better make sure seh everything still live. Make sure seh everything live, yuh know. Di bag look set one way. Dat mi a seh. I never see weh di bag deh. I never deh seh yuh left it either. Watch out. Tell yuh seh, yuh have, a him, wi haffi go circle him. One missing. Yuh know dat. A page dat. A Gaza beat mi him fi get. Yuh really mean fi tell mi seh my friend Cash App? A yuh friend? No, man. Yuh know what a trouble wi inna if wi nuh get back dis, ah? A friend kill friend. No, man. A him circle him and stop think bout, yuh know. Yo. I can't. A same way yuh gwaan and him go wid di money. Dirty, man. Circle him. Night or day, circle him ends. I forgot dirty, man. I forgot dirty, man. Watch out. Put it a one different place. I forgot dirty. Can't believe it, man, boy. I forgot dirty. A wi have think a sell him gone sell it or a tek him gone tek it. Yo. Yuh see him a move like a Energizer bunny? I think seh him tek it and tek some and mussi a sell some. Yuh see? Come circle, a dirt. Same like weh yuh seh. Well, it's a friend kill friend, yuh know, but mi tell yuh. A friend mek yuh haffi kill dem more while, yuh know, man. A dirt. Yo. Dead. Tax, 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 mi haffi show yuh something. Yo, what? A chocolate yuh want sell again? Yuh still haven't steal chocolate deh yet. Bredda, mi nuh want no chocolate fi buy right now, yo. Come on, we have things to deal with. Bigger big fish fi fry. Yo, just circle mi back one next time. Yuh see mi, I seh yuh do that. Yuh lucky. Mi did waan show dem mi video still, yuh know, but mi a show dem one other day. Show dem mi thief weh did over deh in yard. Bwoy, mi nah lie yuh, youth. Bwoy, road a done fi mi today, man, I tell yuh. I tell yuh, mi did waan tell Tax wah a gwaan still, yuh know, youth. Mi a tell yuh, a just true, mi a tell yuh, mi cyaan bother sometime, yuh know. Mi a go all asleep. Yeah, mi a go all a rest and all asleep. All right. Yeah. All a vibes, yeah, man. Yo, Cash App Park. Oh, mi general. Yo, deh yah, man. How that? A Tax, man. Ah, hold on now. Man, weh yuh a deal, mi father? Bwoy. Wah gwaan now? A live life. Look like a sleep, yuh a sleep inna broad daylight, man. Yeah, man, mi tell yuh seh mi just hold a rest. Nothing a gwaan pon di road. Yeah, so when yuh pass through, yuh nuh see nobody over deh? No, mi father, cause when mi pass round deh, round deh lock up, yuh know. Round deh lock up? Yeah, man, round deh lock up, man. A choke mi out, mi a tell yuh, man. And yuh nuh see nothing white like powder, something like, yuh know, plastic out weh look like a, yuh know weh mi a talk bout? No, man, mi nuh know weh yuh a talk bout, mi father. Weh look like a flour. No, mi nuh see nothing like that. And yuh nuh borrow no flour fi go cook? No, mi nuh borrow no flour, mi father. Yuh nuh borrow no flour? No, man, mi nuh. And yuh nuh see nothing like powdery? And if mi a tell yuh seh round deh di lock up, so mi nuh see nothing weh gwaan. Now yuh did run it. Now yuh go run it. Now yuh go run. What that for? Now yuh go run. Now yuh. Are yuh? After yuh. Yo, dirty mi, dirty mi, cause mi a go put it pon him, as mi a go put it pon him. Yuh hear mi a seh, man? Mi a yuh friend, look how long and we have a, hey, hey, sit down back, sit down, mi nuh trust yuh, mi nuh trust yuh, cause yuh go inna mi yard and one carry shipment move, yuh know. What? Talk up, which shipment? Talk up. Which shipment? Mi nuh know what kind of shipment yuh a talk bout. Bust out him skull then, no. Babes, mi see if we can find weh him hide, yuh know, man. What kind of shipment him a talk bout? And weh yuh put it? Nah, di boss seh mi seh mi nuh know. Go search mi house, cause mi nuh feel a joke. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Babes. Yo, mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh nuh know? Yuh go know. Find it. Lord have mercy. Mi a yuh good friend. Mi nuh know nothing bout that, yo. Yo, listen, man. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Yo. Yo, hear mi a seh, man. Nuh bother with di good friend business, man. Bredda, mi nuh know. Mi seh mi just go round and yuh a go link yuh, bredda. Yo, mi nuh know nothing, yo. Yuh seh nuh know nothing. Mi nuh know nothing bout that weh yuh a talk bout, father. Father, mi nuh know nothing. Box a silver. What is this? Who want this? Two, three. Bwoy, skill, man. Tek di shortcut yah go round. One day if mi can reach out yah, mi tek di shortcut yah. No, mi a go. As yuh grow inna mi yard, things miss, bredda. What miss, mi father? Right now, mi a go believe all my woman bout di $1,000, yuh know, cause. Yo, mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi nuh see nothing, yuh know. Bwoy, skill. Yo, mi a tell yuh seh mi nuh know weh yuh a talk bout. Watch out now. Find it. Yeah, mi a seh, babes. A problem this. Babes, watch out now, babes. Mi seh, yeah, shoot him, man. Mek mi dirt him. Murder! Yo, watch out, listen. Yuh have until 3. Mek mi bust yuh out. If yuh count to 3. Murder. One. Mi nuh know weh yuh a talk bout, people. Two. People, mi seh mi nuh know weh yuh a talk. Yo. Stop it now. Yuh just walk up a man seh. Lock chat. Yo. If yuh walk up a man seh, man, yuh nuh see big people, yuh seh, yo. Yo, hey bwoy, don't. Listen, man. Yo, don't move. Yo. Listen weh. What, what, what? Weh yuh waan show him now? Let mi a seh, yo. Everywhere this a chocolate pickney a deh. Wait, wait, babes, wait, babes. Wait, wait. Go hear wah mi seh, now yuh hear. Mek him stay one place, yuh see him waan run. Him seh fi wait. Come to. Mek him run if him waan. Mek him run. Mek him run if him waan. Sit down. Come, mek him run. Mek him run if him waan. And di youth ketch him good, yuh know. Really? A brown man, yuh know? Him same one. And weh yuh think a di same one yah? Bumba. Yo, cash up out, mi bredda. Sorry, youth. Yo. Sorry, General. Like him cut through di bush and chop him susu and gone, yuh know. Alright. No, man. Send it to yuh number fast, yuh hear? Alright, later. Yeah, man. Yo, yo, mi bredrin. Yo. Sorry, sorry, yuh hear? Like him man, we a friend from day one. We a friend from day one. Nothing nuh change. Come here. Yuh know weh brown man live, nuh true? Yeah, we haffi go page him now. We haffi go page him, right. Yuh lucky, yuh know, bwoy. Yuh just nuh go get weh duck get. Come on, babe. Yuh see man innocent, man. Love man, no, man. Yuh miss it by di skin a yuh teeth. A wah dis mi go get mi seh? A wah gwaan, youth? Mi nuh even know weh boss a talk bout, yuh know. Yo, mi from day mi salt, yuh know, youth. Mi nuh know mi so salt from day, yuh know, youth. Yo, God. Yo, that's why mi tell yuh seh, yuh know, yo, mi seh, oh, yuh done mi fi done wid road too, yuh know. See, thank God. I wonder a which part him deh. Cyaan bother, yuh know. How long him have mi yah so? Mi cyaan wait pon him so long, yuh know. Den mi shoulda call him. Yuh know wah? Mi a gi him likkle more minutes, cause a ready mi ready fi go a my yard. Mi nuh inna joking ting wid him. A man a just mek mi mind just chip right now, mi head just nuh good. If him nuh come inna so wid no money, yuh know, mi and him dis morning, cause mi nuh inna it. What? Yes. Yeah. Wah happen? Wah happen? Come here. Come inna house. How yuh go wid bag? No, mi yard. Yard, nuh tell mi wah mi, come on, come on, man. Yuh cyaan bother cut, man. Yeah, left mi did a go left. Come in now, babes, man. Rich, yuh know, yuh know. Rich? Wah yuh do? Come show yuh pree. This stash money, sir, yuh know. Stash money, babe. Yuh gonna stash money that look like flour. Wah yuh do wid flour, babe? Flour weh? Yuh cyaan see stash money and talk about flour, sir. Raw cocaine this. A rich, rich, yuh know, yuh know, babes. Jesus Christ. Babe, mi nuh want, babe, weh yuh get that from? Weh yuh mean weh mi get this from? I want one apps mi go do, man. No. Yuh see mi? No, weh yuh bring it come round yah so far? Mi can never bring it go somewhere else. Weh yuh bring it come round yah far? Hear wah? This a mek mi rich out inna life. So yuh bag a argument and this cuss cuss, yuh nuh haffi bother cuss cuss no more. Babe, yuh bring it come round yah. That's why mi a talk about when we a try mek we life better. This will mek we life better. Oh, yuh not fi mek we life, dem people come kill we off. Nobody nah kill we off. No, yeah, sir. Listen, mi really ready fi go a mi yard. Listen. Yuh don't go down, man. Just sit down. Babe, yuh shouldn't bring it come round yah, man. Babes, just calm down, babes. Mi nuh waan go down. Mi just waan go deliver this and come back and get some money fi mi. Oh, so a deliver yuh a go deliver it? That mi waan go do, babes. Alright, but babe. Yeah, mi right now, mi a run fast so far. Mi a cut a piece. Mi a wash up till mi come back. Go deliver that. Cause mi nuh want it in yah, babe. Yeah, man, mi a go do it, man. Cha cha. Oh, just look come put myself, yuh know. Lord God, that one touch it. Sure. Problem mi come put myself inna, yuh know. Wah kinda man this mi come tek up wid dem a sitten yah? True money? Cha cha. Babes, weh yuh deh? Yo, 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 yo. Weh deh, babes? Yo, babes. Wait, wait. Yo. Wah mi do? Wait, wait. Wah mi do? Wah mi do? Wah mi do? Babes! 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 Hey, hey. Cross yuh heart and hope to die. Yeah, listen to the man, listen to the man. Hey. Weh deh? I don't business weh yuh a seh right now, but yuh need to stop talk. Hey, yuh need to stop talk. Talk up. Stop talk. Yuh stop talk. Hear mi a seh now. Brown man. Brown man. A long time mi know yuh, nuh, brown man. Yuh understand? Yes, boss. Mi know yuh thief now and then, but mi never know yuh a thief fah mi, brown man. Wah mi thief, boss? Yuh nuh know mi, brown man. Yuh know seh mi know yuh long time, boss. Long time mi know yuh a try survive inna di street. Long time. Alright, so watch out. Mi ask yuh one question. Weh something deh? Weh something, boss? Weh something? Hello. Yuh see nothing? Yuh see nothing? Alright. Yuh nuh have nothing? Something in deh? Something in deh? So, talk up if something in deh. In yuh life. Talk fast. Save yuhself. Go fi it, go fi it. Look like something deh. Go fi it, go fi it, go fi it. Go fi it and come. Go fi it. See she look pon di door. It in deh. Go fi it. Mi seh go fi it and come. Go fi it. Don't move, man. Don't move. Don't move. Don't move. Come out with it. See it yah, boss. Mi nuh know nothing bout it. Him just bring it. Yes, look here. Come back, come back, come back. Mi nuh know nothing bout it. Him just bring it come. No, boss. A lef mi did a lef go a mi yard. Hey, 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 come, come, come. Watch it. Yes. Come on, come on. But dem nuh have nothing. But dem nuh have it. Dirt dem now. No bother, no bother. Yes. No, give mi a chance, man. No, every man here second chance, yuh know. Second chance. Yuh call di shots, yuh know. Let mi talk to her. A yuh a come now? Yeah, mi a seh. Boss up to yuh thing now, no? Yes, sir. Mi a hear, sir. Yes, sir. Show dem who is boss. A one and two question mi haffi ask yuh. Yuh understand? Yes, sir. Mi a hear, sir. Mi just want di man buss it. Yes, sir. Mek mi do him and yuh do she. Somebody a go dead, yuh know. Mek mi. Somebody a go dead, yuh know. Dead di two a dem now, no? Go on, we shoot him, man. Look down. Yo, yuh hear mi a seh now? Yes, sir. Come. Boyfriend? Mi know him a somebody weh mi know. Eh? Somebody tell him a seh mi just go look fi him. Tell him a seh mi just go look fi him. Mi nuh know him. Mi just go look fi him. Mi nuh know him. Mi nuh know him from nowhere. Mi nuh know him from nowhere. No. Seh mi dead. If mi kill him, it nuh matter to yuh. Mi nuh know nothing bout it. Yuh can't let mi go, please. Mi a beg yuh. Mi nuh know nothing bout it. Mi have a pickney dem fi live for, please. Yuh never know seh yuh have pickney fi live for before yuh reach out with him. Light di glass, light di glass. Thank you, thank you. Give mi yuh watch. Thank you. Yes, yeah. Dem deh look like real gold. Tek off di chain with it. Yeah, Jesus. Thank you. Yo, yo, watch yourself. Mi nuh want di ears. Thank you. Go on, go on, go on, go on. Babes, weh yuh going fi? Buss it pon her? Babes! No, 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 buss it pon her. Babes! Informer dat now, yuh know. Babes, yuh wicked. We know her, we know her face. We nuh think she Yuh wicked, babes. See, no, see, face the consequences. So woman, youth, no matter yuh do fi woman, and people come and kill yuh, dem run go lef yuh. Yuh didn't give mi a chance. Yuh shoulda know dat from day one. Yuh didn't give mi a chance, man. Take time to know her. Yuh nuh haffi kill mi. So mi waan put it pon him. So yuh waan put it pon him? Yeah, mi waan it connect. Connect. See, last thing, brother. Yuh know yuh feel a way, yuh know. Yuh understand? Headshot, mi seh, nuh, babe. Headshot. Alright. It's no big deal. No big deal. No hard feelings either. No hard feelings. Headshot, we seh. Wait, wait, wait. Phone up. Just get a message from di phone, yuh know. We have everything right now. More time, more time. Wait. Yuh know seh a yuh send di video? Mm-hmm. Yuh see? Boy, yuh know. See di same red kerchief deh. Look how him a walk sideway like crab. Yeah, man. Seh bwoy, bro, man a run up and down a people place. A real thief dat, yuh know, man. Him cyaan thief again. Yuh see how thief look clean? But I hope fi bwoy catch up and no hard feelings still, yuh know. 'Cause yuh deal wid him harsh still, yuh know. But him woulda never try a thing fi step inna people yard without dem permission also. If him never come inna we yard like dat, things wouldn't reach him. Dat wi teach him a lesson also. Fi true. Dat is it. How go di shipment? Yes, sir. Look like him move dis time again. I couldn't find it. Yuh supposed to. What di next one pon yuh mek a move? Two. Di next one. Three. Yeah, yeah, di phone a ring. A dog a call. Hello? Yo, Tax, wah gwaan? Everything good, yuh know, mi father. Yuh know seh. Mi a come gi yuh a link, yuh know, man. Yuh see mi? But everything good, yo. Yo, it's a while mi deh a wait pon yuh, yuh know, brother. Mi know yuh a wait fi a while, mi general. Yeah, man. But a likkle mishap gwaan and yuh haffi deal wid some things, yuh know. But wi a forward now. Yuh understand? Yeah, man, inna di next 10 to 20 minutes reach a foot, man. Yuh nuh haffi worry, man. Everything seal and sign, man. 20 minutes, yuh know, Tax. And mi nuh waan see yuh 20 minutes and 1 second later than dat, seen? Alright, mi boss, no problem. Alright then. Yeah. 'Cause wi nuh trust dem same way, yuh know. No. Talk Up TV One, wi on a level. Da, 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 da. Alright, guys, so you guys have made it to the end of the video. Just comment down below if you like it. Yeah, which mi know seh di movie. Wi got all di foot movement dem fi yuh. Yeah, foot movement dem. Alright. Alright, man. So make sure seh yuh like, comment, share, subscribe. Tell a friend, tell a friend fi run come over Talk Up TV. Over here seh bad movie dem. Yuh know. Straight. One. Big up yuhself. Yeah.